60 eiliad ar OK Play. OK Play yn gêm bach go ddiddorol I edrych arno. Mae'n dod yn y pack bach ma, a mae yna 4 wahanol fel cymysgiad o fel tiles bach plastig ma. I fod yn onest, na gyd sy'n eisiau fi weid yw Connect 4, ond taw Connect 5 yw e. Dyna beth yw OK Play. Chi'n rhoi'r tiles bach plastig ma lawr ar y bwrdd a chi'n trial cael 5 mewn rhyw fath o linell, ynddo fe. Unwaith mae'r darnau gyd lawr, chi'n cario ymlaen chwarae, chi'n gallu symud darnau o gwahanol lefydd mwyn cael y 5 na mewn linell. Ond mae yn chwarae lan I 4 o bobl. Felly, mae'n gallu gwneud popeth mae Connect 4 yn gallu gwneud a mwy. Mae rai gweud, fi wedi trial y gêm yn gyda pawb, a mae fe hyd yn oed os mae rhywun heb wario gêm bwrdd eriod o'r blaen, mae nhw hyd yn oed yn gallu deall, reit, oce, 5 mewn llinell, iawn, na I drial e. Iawn? So, triwch chi fe. OK, Play.